Assalamualaikum, welcome to my channel Lui Waroka. Nah di video kali ini aku mau bagi resep es teler. Ini tuh resepnya tuh enak banget dan bisa untuk buka puasa, untuk ide jualan. Jadi itu sat banget. Nah ini ya kuahnya tuh bener-bener creamy banget. Nah untuk bahannya pun juga mudah banget ya kita dapatkan di pasar atau di minimarket terdekat. Nah sepertinya jadi itu seger banget untuk menu takjil buka puasa. Yuk langsung ke cara membuatnya. Nah ini aku udah siapkan bowl, langsung aja kita kasih masuk setengah sendok garam, terus 2 sendok makan gula pasir. Jadi aku sendoknya agak besar jadi setara dengan 5 sendok makan ya. Nah, ini langsung aja kita kasih masuk air hangat untuk melarutkan gula sama garamnya. Jadi ini kita aduk-aduk aja sampai benar-benar gula sama garamnya ini larut. Jadi aku pakai garam ini supaya rasanya itu lebih gurih. Dan ini langsung aku kasih masuk dua bungkus susu Frisian Flag. Jadi bisa pakai susu apa aja ya. Aku pakai susu dua bungkus. Dan ini aku bersihin dulu ya untuk dibungkusan susunya ini. Selanjutnya airnya tadi aku tambahin semuanya ya, nah ini aku aduk-aduk kembali nah udah, selanjutnya ini aku mau kasih masuk es batu es eh, susu cair, jadi aku kasih masuk dulu susu cairnya ini ya jadi ini untuk susu cairnya ini aku pakai 100 ml, itu udah cukup ya karena dia tuh creamy gitu rasanya Nah udah selanjutnya ini aku kasih masuk es batunya bundar jadi ini aku nggak tumpuk sama sekali langsung aja aku aduk-aduk agar gulanya yang di bawah itu benar-benar larut. Nah ini langsung aja aku kasih masuk buah semangka yang udah aku potong-potong dadu sama cincau jadi aku pakai cincau jadi ya jadi itu benar-benar cinco asli nah udah tinggal kita aduk-aduk sampai semuanya tuh tercampur merata nah ini udah jadi ya udah siap untuk disajikan untuk menu buka puasa jadi itu nih simple banget untuk ide jualan juga tuh enak banget dan itu selalu ya laris banget di bazar ramadan ini tuh selalu laris banget cepet banget habisnya jadi, kalian tuh wajib banget cobain resep ini, tuh, karena bener-bener enak banget. Nah, seperti ini ya. Jadi, ini udah seger dari buah semangkanya, plus dari cincaunya ya, enak banget. Nah, udah deh, siap untuk disajikan. Nah jangan lupa di like, comment and subscribe channel YouTube Umi Baroka. Bye bye, see you on the next my video. Happy for watching.